Ok, nyob zoo yom, nyob zoo rau nej txhua txhua tus yom. Hnub no kuv yuav los qhia peb txog hauv kev uas dab tsi rub duab rau Photoshop. Nag hmo kuv tau rub kuv cov duab tab sis mas nws muaj pas nham txawm yog rub nkag tsis laib yom. Yog li hnub no kuv thiaj li xav los qhia peb txog hauv kev rub duab nkag rau hauv Photoshop hais tias yuav rub li cas thiaj li muaj peev xwm rub tau na yom. Tab sis mas ua ntej no kuv xav thov nej ho pab kov subscribe pab kom nej txhob plaj cov video zoo zoo thiab. Ho thaum saib tag lawm ho nyiam los ho pab kov like thiab ho muaj dab tsi los ho pab comment thiab. Vim tias feem ntau peb cov Hmoob ua mas lawv ua YouTube mas lawv tsuas yog ua sib ceg los yog nrhiav pas nham rau saum YouTube xwb yom. Tsis, kuv tau muaj pas nham txog leej saib siv computer tab sis mas kuv nkag mus nrhiav tab sis mas tsis muaj kam tom coj peb cov Hmoob, vim peb Hmoob tsis muaj twg muab cov khuam hu xav qhab li no coj los qhia tawm li. No kuv thiaj li tau ntsib pas nham no kuv thiaj li xav tias coj los qhia tawm lwm yog tias muaj lwm tus ho tau ntsib los lawv kuj tau kawm paub yam kuv thiab. Yog no nej ho pab kov subscribe rau pab kom nej txhob plaj cov video tom ntej uas kuv yuav tso ntxiv lawm. Yog peb nkag mus kawm kev siv Photoshop tau na. Ok, ces peb nkag rau nab tas uas computer yom. Yog no kuv yuav pib qhia rau peb kiag na. Peb nkag rau nab tas computer no nej saib rau kuv lub mouse yom. Peb yuav xwb peb yuav nkag mus kom rau lub Photoshop yom. Kuv yuav nkag Photoshop tab sis kuv twb nkag cia yom. Tab sis lub sij hawm no nej tsis muaj peev xwm rub nej daim duab coj los rau hauv lub Photoshop no yom. Nws yog ib qho pas nham uas nyuaj kawg nkaus li. Yog nej nkag mus rau nej qhov nej tso duab yom tom lub computer. Daim duab no yuav yog daim duab kuv yuav siv coj los tso na. Ok, ces kuv rub no kuv coj los vas rau hauv no tsis laib yom. Kuv rub no coj los tso tsis laib li yom. Yog no nws muaj pas nham lawm, yog no nej mus khib tawm rau tom tus me khu no tawm ntawm. Yog no nej los rau nej lub Photoshop. Nej khib nej Photoshop, nej khib rau sab tes xis yom, ces mus rau qhov kawg nkaus tias Portrait yom. Ok, ces nej ho los mus ntaus rau qhov ib qho tom ntej yom, qhov kuv txiv lub mouse yom. Ces nej los nkag rau qhov pum run this program yom, ces nej tiv me thwj tawm na. Tab sis nyob rau lwm qhov nej txhob mus kov, nej ua tag nrho ces nej los rau expire kiag xwb yom. Ces nej muab tua kiag tawm xwb. Thaum nej tua no tag ces nej nkag rau lub pum start yom, nkag pum start ces nej nkag rau qhov qhuab nham ces nej ntaus tias run yom. Nyob rau lwm lub program lub Windows tshiab mas nws tsis laib no na yom, ces thaum nej nkag rau run ces nws tawm nab taag los no yom, ces nej mus kov rau qhov Regedit, ces tag nrho ntawd ces nej mus kov OK na, kov OK. Thaum nej kov OK lawm ces nws tawm nab taag los zoo li no na, nab taag los. Yog no nyob rau nab taag no muaj ntau qhov nej yom, tab sis nej mus nrhiav qhov tias machine, ok, qhov machine kuv tab tom xib mouse kiag rau no yom. Ces nej mus kov tus khwb mam li kuv tau ua lawm no rau nej ntsia. Ces nej ho nkag mus nrhiav qhov tias software yom, kuv twb ua kag ntawd loj no yom, nej nkag software, software ces nej mus nrhiav, ces rau kuv nrhiav lab tso kuv mam qhia rau peb yom. Ok, tos me me na, ntau ntau kawg nkaus li. Ok, tag nrho ces nej mus nkag rau qhov Microsoft no na, nej mus ntaus rau qhov Microsoft, ces nej ho nrhiav toj yom, ces rau kuv nrhiav pom tso kuv mam qhia rau nej paub dua na. Ok, tag nrho ntawd ces nej mus kov rau qhov tias Windows na. Nej nkag rau qhov Windows, ces ho nkag rau qhov tias current version yom, current version. Tseem tshuav ib qab tos ntxiv kiag yom, nej nkag rau current version tag ces nej nkag rau ib qab tos kiag ntxiv. Tos me me na. Ok, ces nej nkag rau qhov policy, nej pom pom thiab qhov policy, nej tib taum rau qhov policy thiab. Ces nej ho nkag rau qhov qab tias system yom, nej taum rau qhov system ces qhov no qhov pib yog kawg nkaus los nej nkag qhov system ces nej mus saib rau sab tom kuv xib mouse yom. Ces nej muaj ntau qhov sis nej los nrhiav qhov tias enable UA yom. Ok, tib tiv mouse rau. Thaum nej tiv mouse rau ces nej nkag los rau lub nab taaj ces nws muaj lej ib yom, nej hloov cov lej ib ntawd mus ua lej xoom no. Nej pauv lej xoom rau nej thiaj muaj peev xwm rub tau yom. Thaum nej pauv lej xoom tag ces nej kov OK na. Ok, kov ok. Ces nws yuav tawm kiag qhov kham tias no na, nws yuav tias you must restart your computer to turn off your SD card. Txhais tau tias koj tau muab koj lub computer restart yom. Thaum koj muab koj lub restart tag lawm ces koj thiaj muaj peev xwm los siv tau yom. Ok, nkag kiag rau restart na, nws yuav siv sij hawm me me tag kis yom. Ok, thaum nej restart tag nej rov qab los nkag qhov tshiab lawm, ces nej rov qab mus kov rau nej lub pus Photoshop dua na. Ok, thaum nej restart tag nej rov qab los nkag rau lub pus Photoshop dua. Ces tej no kuv yuav los sim rub dua nej saib tias zoo li cas yom, laib los tsis laib yom. Nej nkag mus rau nej lub computer los muab nej daim duab kuv twb kiam tau no ces coj rub rau. Ua tag peb rub tsis laib yom, tab sis tej no peb rub los nws laib lawm na yom. Ok, txhais tau tias peb kho tau hiaj muab lawm. Yooj yim no xwb tab sis thaum koj tsis txawj ua mas nyob kawg nkaus li thiab. Ok, yog thaum leej twg tau saib tag los ho pab kov subscribe rau kuv daim video ib yam tau kuv nej ntawd thiab os. Pab kov subscribe rau kom nej txhob phaj cov video zoo zoo thiab. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau uas nej tseem nkag los saib thiab os.